because Zidandathekile ezinye iintsapho zamaxhoba kwisakhiwo saseGeorge nanjengoko ziqenqgeleka iintsuku zingekafumani iinkcukacha ngamalungu azo. Owayesakubanga umongameli we-ANC umnumzana Thabo Mbeki ugaye inkxaso yonyulo KwaZulu-Natal ngelixa umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa betyelele ibandla lasecala nalapha acele imithandazo kube kunyulo olunoxolo. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Zidandathekile iintsapho zamaxhoba kwisakhiwo saseGeorge nanjengoko ziqenqgeleka iintsuku zingekafumani iinkcukacha ngamalungu azo nekholelwa ukuba asavaleleke kobugoxo besakhiwo. Ukanti umphathiswa wamapolisa uBheki Cele betyelele indawo yexhwayelo nalapha ebhengeze ukuba amapolisa seleqalile ngophando ngale ntlekele. Intlungu ibhalwe ebusweni kunoWenzile Rhalarhala nosalinde ukuba kukhutshwe iqabane lakhe phantsi kobugoxo besakhiwo saseGeorge nesidilike ngomvulo. Lo wasetyhini uKhalesimantshiyane sithi noko lide lithuba kwaye amagosa ezohlangulo ayawucothisa umsebenzi wokuhlangula amaxhoba. it's enough. We need to know exactly what's going on, or allow us to go there inside and see whether is the process, because now I don't know what to believe, because tomorrow is gonna be the second, it's going to start a second week. We have been informed that there is so much people that have been retrieved but that are deceased. But to identify them is taking too long. So I don't know how long it's going to take for us to know. So that maybe the deceased people are some of our relatives that we are waiting for. Umphathiswa wamapolisa kuzwelonke uBheki Cele namhlanje utyelele le ndawo yexhwayelo ze wathetha neentsapho zamaxhoba. Ucele uthi amaxhoba amaninzi apha awakadibani neentsapho zawo kuquka lawo abhubhileyo nalawo asesesibhedlele. Amaninzi kuwo ngabemi bangaphandle. The present moment with the list of the names that have come from somebody's pen. We don't deal with that. To us, that is not a proper information. A proper information is when you are given your ID book in whatever form that tells us that that is there. So that one is not available at the present moment. Namhlanje lusuku lwesixhenxe lokuhlangula amaxhoba. Le ntlekele yesisakhiwo sele isube imiphefumlo eli-19 ukuzakuthi ga ngoku. Amanye amaxhoba asavaleleke ngaphantsi kobugoxo. Mongameli Cyril Ramaphosa ucele ukuba ibandla iSt John's Apostolic Faith Mission libe kurhulumente emthandazweni kananjalo lithandazele uxolo nonyulo olungenamakhwiniba. Mongameli uthethe oku ngethuba ezimase inkonzo yombulelo kweli bandla ecala eMpuma Koloni. Ngamalungu angaphaya kwezigidi ezintathu ebandla iSt John's Apostolic Faith Mission aphuma kumazantsi Afrika kumazwe SADC angungelana ecala rhoqo ngoMeyi minyaka le ukuza kubulela ukugcinwa ngulowo wamkhonzayo. Umongameli Cyril Ramaphosa umenyiwe kulonyaka nje ukuze eze kuxakathiswa ngeentsikelelo noxolo, wacela nokuba kungcwaliswe urhulumente khona ukuze aqhubeleke nomsebenzi wokwenza ngcono eli lizwe. Sizocela umthandazo for uhulumeni. We are here to ask for the prayers for the government. Ukuthi uhulumeni aqhubeke ngale misebenzi emihle awenzayo. That the government should continue doing the good work that is doing. Ukuthi uhulumeni aqhubeke anakekele abantu balapha eSouth Africa. Usihlalo we-ANC umnumzana Gwede Mantashe njengelungu lelibandla uthi ubudlelwane be-ANC nelibandla baqandusela mandulo phaya. Le nkonzo yafunyanwa ngo-1914 ngumama uChristina Nku. 1914 yafunyanwa le nkonzo. So ihistory yayo nehistory yokulwela inkululeko ziphothene. Yenzi yazalwa ngo-12 yazalwa ngo-14 ezinye zizalwa ngaphambili kancinci.
zonke ezo nkonzo zinjalo ziyayazi idabi lenkululeko, ziyayazi idabi lokuchwethelwa ecaleni ngamabhunu. Yona inkulu baphathiswa eMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane ithe ukuvela kwamanye amaqela amatsha ezopolitiko njengeRise Mzansi, iBhosa nomkhondo wesizwe awubenzi idyudyu beyi-ANC. So into yecawe into yethu xa size ecawe naye sothuswa ukuba kuthiwa kukuza ulonyulo beselapha kulo nyaka kupheleyo thina kule cawe kungekho lonyulo, so sihamba kule cawe. Upresident uze apha uzothandaza nabantu balapha. Imingeni esinayo eSouth Africa ifuna ukubambisana. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa uqola ingqokoqo ngokuthembisa ngokutyelela uNdlunkulu weSt John's Apostolic Faith Mission eKatlehong kungekudala. Kwindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, Ndinguntsiki Noyiya kuManzimdaka ecala eMpuma Koloni. Owayefudula engumongameli weli umnumzana Thabo Mbeki wahambele eGrootville kwaDukuza kwiphondo laKwaZulu-Natal apho kukho inkaba yalowo wayesakuba inkokheli yombutho we-ANC uNkosi Albert Luthuli. Kulapho ke alele khona ukuthula nalapha nikwe imbeko namhlanje ngokuthi kubekwe inkathi engcwabeni lakhe okuyinxalenye yephulo le-ANC lokugaya inkxaso kweli phondo njengoko sijonge kunyulo likazwelonke ekuthambekeni kwale nyanga. Ethetha nebandla United Congregational Church of Southern Africa apho wayedumisa khona umfi inkosi Albert Luthuli, umnumzana Thabo Mbeki ubongoza abahlali baseGrootville ukuba bangalahli imbeleko ngakufelwa koko bawuvotele umbutho i-ANC ekuthambekeni kwale nyanga. Utsho ezibophelela ukuba nakubeni uthiwe mbende zizenzo ezigwenxa lombutho kodwa uzimisele ukulungisa iziphene zawo khona ukuze ube yilento enqenelwa loluntu. Siyacela abantu bakithi ukuthi nge-29 kaMeyi asivotele lo mbutho. Isitsho nje ngiyazi ukuthi ninesikhalo, abantu banesikhalo ngalo mbutho. Banawo awusiphathanga ngendlela. Zikhona izinto ezenziwa ngulo mbutho ezingathandwa ngabantu. Mangithi ngiyacela nivotele. Ngisho ukuthi nami I'm making an undertaking. Ukuthi sonza yonke efanele siyenze ukwenzela ukuba lo mbutho lona ibe lo mbutho kaLuthuli. Njengophawu lokunika imbeko kumfi uLuthuli kondlalwe inkatha engcwabeni lakhe nalapho uMbeki athe ukuza kweli ncwaba kulikhuba lokubo bengumbutho. Here lie people who've led our country and our people during difficult times and continue to do so, even they have left somewhere, the spirit is with us. Silaunje, we are making that commitment to say we'll always try never to disappoint their expectations. It's very important in order to get the truth about the passing away of Nkosi Luthuli here. The story that was told at the time and what was called an inquest at the time were not correct. The truth has to come out so that all the necessary things must be done. Ukwathe kuyo yonke into abayenzayo kufuneka beqinisekisile ukuba abayingcathi imisebenzi emihle yezinkokheli esezalala kobandayo. Namhlanje kuqatshelwa igalelo lomongikazi kwihlabathi ngokubanzi. Umphathiswa wezempilo uGqirha Joe Phahla ephelekwe ngumphathiswa wezempilo kwiphondo laseGauteng unkosikazi Nomantu Nkomo Ralihuku bathe babhiyozela lusuku kumsitho ubanjelwe kwisibhedlele iChris Hani Baragwanath Academic eSoweto phantsi komxholo walonyaka othi Our Nurses, Our Future, the Economic Power of Care. Usuku lokubhiyozelwa kwabongikazi kweli lifika nanjengoko abongikazi beli bejamelene nemingeni eliqela nefana nokunqongophala kwabongikazi ezibhedlele, izixhobo zokusebenza kwakunye nemeko ezinzima abasebenza phantsi kwazo nezingancumisiyo kwaphela kwanoxinzelelo abanalo ngokwasengqondweni. We've got challenges like a shortage of staff in the facilities because remember that things have been changing. And unfortunately, there are those issues that cannot be changed overnight. And hence, we are having challenges that with the
diseases that we are experiencing and the population that is growing daily. Unfortunately, our healthcare facilities, it's struggling to accommodate all those kind of challenges. Umphathiswa uhle amahlongwane omxholo walonyaka ngelithi umiselwe ukusombulula ezinye zele mingeni ejongene nabongikazi kweli. The theme also carries both societal and personal implications. It is a theme that points towards the imperative for development. As a government, we need to do everything possible within available resources to ensure an environment that is conducive for nursing as a profession to flourish. Uqukumbele intetho yakhe ngokutyibela bongikazi ngendima abayidlalayo nokuzijwila ijacu kumsebenzi wabo ingakumbi ekufundiseni uluntu ngezempilo. We are gathered here today to celebrate the selflessness, dedication and compassion and the incredible contribution which your profession makes. We have no hesitation in saying nursing, not just general healthcare workers, nursing is the bedrock on which health services are lying. This International Day is the momentous occasion for us to recognize this pivotal role that nurses are playing in caring for the sick. I want to even go further to say that everyone who has had to be cared in a health facility largely owe their recovery to the nursing professionals as a central core of a multidisciplinary healthcare team. You care for us from birth, also up to death. Olusuku luthi libhiyozelwe rhoqo ngonyaka ngelinge lokuphawula indima eyadlalwa nguFlorence Nightingale ngethuba ezabalazela ubongikazi belixesha. Abahlali baseMahikeng baphelelwa ngumonde emva kokuphinda kuvalwe kwethutyana uhola wendlela iNelson Mandela Drive sebele misebenzi yoluntu nendlela eMntla-Ntshona liphinde labongoza abaqhubi benqwelo mafutha babanyamezele nanjengoko umyinge wama-80% weliphulo sele wenziwe kwaye kufanele ukuba ligqitywe ekupheleni kwale nyanga kaMeyi. Lumile uhlengahlengiso lweMandela Drive eMahikeng. Eliphulo lendlela ekumgama we-4 kilometers lilandele umsindo obangelwe intetho yenkulumbuso yaseMntla-Ntshona uBushi Mapi malunga nemeko yendlela kweliphondo. Umhla wokuqala wokugqitywa wamiselwa ngoDisemba ka-2023 kwaye abahlali baphelelwa ngumonde. Noko sele kulithuba ngoku ulwakhiwo lwalendlela luqhuba kwaye andiqondi ukuba kutheni kukho ukulibaziseka. Sekusondele iminyaka emithathu kwakhiwa indlela eyi-4 kilometers ubude. Yintoni leyo? Yingxaki enkulu esijongene nayo le. Isebe lemisebenzi yoluntu eMntla-Ntshona lithi umsebenzi wongeziweyo ubangele ukuba ilibaziseke le projekthi kwaye iNelson Mandela Drive iza kuvalwa ukwethutyana de kube ngumhla wama-23 kuCanzibe. The contractor struggled to source the type of culverts from suppliers at the required timelines, which also caused a delay. We wish to communicate that the project stands at 80% and the contractor should complete the project by the end of May. Ziliqela izizathu ezibangela ukuba oomama abaninzi bazibhaqa beswele indawo zokuhlala eRhawutini. Abanye oomama abanyamezele impatho gadalala nentswela-ngqesho. Namhlanje kunzima kubo ukubhiyozela usuku lwe-Mother's Day ngenxa yemingeni abajongene nayo eyenza ukuba bangabi nakho ukuba ngoomama abafanelekileyo ebantwaneni babo njengoko beswele neendawo zokuhlala. Ngamakhulu omama abachithe usuku lwabo kumakhaya abantu abangodinga indawo namhlanje njengoko kuqatshelwa usuku lomama ehlabathini iMother's Day ukutsho. Uninzi lwabo bagqibela behlala kwezi ndawo ngenxa yemingeni abajongene nayo ebomini. I was staying in Johannesburg South. COVID hits us hard and I started begging the robots for money just to make ends meet, to pay the rent and to get groceries, and my son was doing it with me. Eventually I found work, got fired and started begging on the streets again. And then one day I picked up the phone and I called Heidi. And I said, look, I've met you before. I know that there is still a place for me and my son, but can I please come now? So this is the time I can't do this anymore. And then I came to Wings of Inspiration in July 2022.
I've been here for 1 year now, and it has helped me through my traumas, and it has helped me with my academics. For example, now I have a certificate for administration, and I also did IT. So that increases my chances of getting employed and upgrading myself and doing good for my baby, my child, and me. Ngelixa uSharon weziko iFrida Hartley Shelter ecacisa ngezizathu ezibangela ukuba omama bazibhaqe sele behlala kulamaziko. The main factor, unfortunately, is the scourge of gender-based violence at the moment in South Africa, which means that some of these young women have had to flee their abusive intimate partners. Sithi Happy Mother's Day kuwo onke amanina abhiyozela ukuba ngomama namhlanje. Masiphasa amehlo kwimozulu siyiphathelwa ngithabile Makhaphela. Ndibame kazibini kuwe qwathikazi edeskeni yendaba ndibulise ndawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkela bethuna eqongeni lam lemozulu mna ke ndikuthabile Makhaphela uMamthembu namhlanje nangomso yenze nje imozulu. Sizayivula ke bukele ekhaya siphawule ngokubanzi kaloku umfanekiso siwubona apha wokutshisa kwelanga ukubhudla kwemimoya kaloku nemvula apha eMzantsi Afrika umzekelo sabona bukele phaya imeko phaya eGauteng province phaka kumazantsi futhi weliphondo eFerretina khanye kuyabanda phaya ekseni ngesasithoba zikhona ke zibekwe kakhulu futhi imimoya nezo untshizana zikhatshwa kaloku ubukeli zindudumo futhi ku25 degrees phaya ngokuhlwa amaqondo wakho aphantsi naphezulu phaya sivule kaloku phaya kuqala eMpuma Koloni indawo ezifana phaka kaloku kumantla weliphondo phaya eMthatha kwimpuma yalaphondo ko10 degrees phaya ekseni bayisonke imozulu ngemvula ke zika 22 degrees ngorhatya. Beje kaloku umbukelo kumbindi apha eMzantsi Afrika elophondo lelo kaloku lapha lona eFree State amantle weliphondo eSasolburg umzekelo neziphaluka phaya ko11 degrees ngexesha lasekuseni balusoka usuku qabaqaba njengamafu ka24. Xa sihlabela mgama jonge phaya iphondo lethu lasentshona Koloni phaya ngomso kwindawo ezikufuphi nonqobe phaya kuyabande Vredendal bevuswa phaya sisibhozo kwixesha lasekuseni bahambe belusoka umnandi futhi usuku lwabo ngelanga lamafu ku23 degrees. Kanti imbukele phaya bona Northern Cape ngomso baphila ngolu hlobo phaya kwindawo ezikumazantsi weliphondo umzekelo phaya kaloku Sandla nekuseni kuyabanda kakhulu ngala 1 kanti bukele yaqhubeka le mozi futhi ibuye nokho ithembise itshise ko23 phaya emini. Kanti imozulu phaya iphondo lase-Northwest ngomso kwixesha lasekuseni phaya koTosca bebubanda mbukeli ngesasithoba ijika imini phaya ngezamvula ko29 degrees ngexesha lasebusuku. Xa siqolisela ngokubanzi imozulu apho sisazaza khona bethuna kuseGauteng province indawo ezikumazantsi weliphondo phaya njengaseSprings neziphaluka phaya ngo13 degrees zikhona zibikwa kakhulu futhi indudumo nemvula ko23 degrees emva kwemini. Kanti yona imozulu phaya ephondweni ngomso laseLimpopo indawo eziphakamileyo kweliphondo eMusina phaya ngo16 phaya ekseni kusatshisa nokanti kusibekele kakhulu phaya ngamashumi njembukeli azakhatshwe sisibhozo. Baphila ngolu hlobo phaya ephondweni laseMpumalanga ngomso phaya koMiddelburg ekseni kuyabanda ku9 degrees bayayisonga imeko phaya yabo phaa ngezomvula zika22 degrees. Mbukelo wami ekhaya xa siyivala ke siqoqshele imozulu phaya siyivale phaya ephondweni lethu lokugqibela KwaZulu Natal ngomso umzekelo phaya kumantla weliphondo phongo lapha ekseni futhi bevuswa ngo15 degrees bayivale kamandi imozulu nezomvula zibandayo phaya ebusuku ka23 degrees. Itsho kaloku imeko apha kwami mna ndithetheka kakho xesha lemiyawule. Bukela ngofumana lamanqaku namanye kwiqonga lethu leYouTube @indaba zethu 163 kaMlandi.